Shawng nnan e, a lu ai jahpawt rai u ga, ngu na mungga kanau Zoom group dum nta masha ni yawng hpe shakram dat nngai law. Karai Kasang a chyeju hte anhte 2026 ning a hkrun lam hpe mung ya shata man 4 ngut wa de du hkra, Karai Kasang wa anhte hpe bau sin let lakawn ya zawn, anhte langai hkrai a shaden sha ai magam bungli shagu hta mung, Karai Kasang a chyeju hkam la lu, Karai Kasang a chyeju hte galaw ginhprai hkawm sa la lu rai nga ga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn shara hkrai rai nga ga ai law. Tsawra ai mungga kanau Zoom group dum nta masha ni hte rau sha, Karai Kasang mungga hte kalang bai jawm gawgap la na matu, shingten hpe lu la majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe tsun ndang hkra shakawn mayu nngai re law. Anhte jahpawt Karai Kasang mungga hpe e jawm na la lu na matu, 2 Korinhtu laika daw kaba 5, daw kaji 17 hpe anhte npawt tawn da na me kalang mi bai, anhte rau sha jawm myit mang sumru jawm gawgap la ga ngu nna ga saw nngai. Chyum laika hpe jawm na la ga. Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai. Yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai, nga na mungga hta, anhte Madu Yesu Hkristu hpe tinang hkye la Madu re ngu nna myit ngu myit hkut sai ni a asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw Chyum laika hta ning ngu nna me anhte hpe shakawn nga ai, shagrau nga ai hpe anhte mu lu nga ga ai. Ya ya, Chyum laika kaw e na la lu ga ai hte maren, anhte asak hkrung lam galai shai mat wa ai hpe yu u nga ai ga si nan rawng nga ai re. Dai re majaw gaw, jahpawt anhte rau sha mungga ga baw hpe mung, Hkristu hta lahkawng na shangai hkrum sai, kamsham sai ni a sak hkrung lam hta laklai shai ai lam ngu ai mungga ga baw hpe tawn da na me anhte rau sha myit mang sumru jawm gawgap la rai ga. Hkristu hta marai langai rai sai ni a sak hkrung lam gaw gara hku laklai a ta? Gara hku na shada langai hte langai madi shadaw gawgap shara tai lu a ta, ngu ai hpe e, anhte jawm myit mang yu na matu, jawm sumru yu na matu, rai nga ga ai law, tsawra ai nu wa hpunau na ni e. Anhte mungga ga baw hpe e, Hkristu hta shangai sai wa a, shangai sai, kamsham ai wa a laklai ai sak hkrung lam ngu na mungga hpe ga baw tawn na me anhte rau sha jawm myit mang sumru jawm gawgap la rai ga, ngu na ga saw dat nngai law. Tsawra ai nu wa hpunau na ni e, anhte kaja sha Madu Yesu Hkristu hta shangai sai teng yang gaw, anhte laklai ra ai ni anhte rai nga ga ai. Madu Yesu Hkristu hta shangai sai gaw nga tim, anhte a sak hkrung lam hta kaga hpa mi laklai sa wa mung n mu ai, masha ni a matu gawgap sha mung n tai ai, nga yang gaw, nang Yesu hta rai sai ngu gaw, zawn nawn ai sha naw rai nga, nawn na ai sha naw re ai. Kaja sha Hkristu hta re ai wa gaw, laklai shai ai sak hkrung lam shi kaw nga ra ai, ngu ai lam hpe anhte mu lu nga ga ai re. Dai majaw, jahpawt anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta e, Madu Yesu Hkristu hta shangai sai, kamsham ai wa a laklai ai sak hkrung lam ni hpe anhte hpan kru daram hpe e jawm sumru yu na matu yawng hpe e ga saw nngai law. Nambat langai hku na, anhte Hkristu hta shangai nna kamsham ai masha langai a laklai ai sak hkrung lam gaw hpa re ta ngu yang, yubak mara hpe kabai kau nna, sak hkrung lam hpe galai shai ai, galai shai wa sak hkrung lam hpe mu mada ai, galai shai wa sak hkrung lam hpe nga ai, ngu hpe e, anhte mu lu nga ga ai re, tsawra ai nu wa ni. Rai gaw, anhte Hkristu hpe lu sai, Hkristu hta rai sai, ngu sai kaw na gaw, anhte asak hkrung lam gaw teng sha galai shai ra ai, laklai ra ai, yubak mara hpe anhte kabai kau ra, tawn kau ra hpe anhte mu lu ga ai re. Anhte ndai 1 Yawhan laika daw kaba 3, daw kaji 9 kaw e ning nga ai. Karai Kasang kaw nna shangai ai wa gaw yubak n galaw ai. Kaning rai nme law, shi a nli gaw shi hta rawng nga ai rai nna, Karai Kasang kaw nna shangai wa sai majaw, shi yubak galaw lu ai n rai, ngu na. Tsun ga, tsun ga. Karai Kasang kaw na shangai sai wa gaw yubak hpe n galaw ai, ngu. Yubak hpe n galaw sai, yubak hpe tawn kau sai, Madu Yesu Hkristu hta mahkra kabai mara. Dai majaw, yubak hte seng ai arawn alai ni hpe shi a asak hkrung lam hta n mu sai re. Hpa majaw nga yang, ya sha anhte na lu ai, Yawhan laika kaw tsun dan da, shi a nli gaw shi hta rawng nga ai. Shi a nli ngu ai, Karai Kasang a mungga nli, Hkristu ngu ai, hkye hkrang la ai wa nan, dai shi a myit masin kraw kata kaw rawng nga sai re ai majaw gaw, dai nli tum dai gaw, masha ni a matu mai kaja ai, arawn alai sak hkrung lam hpe madun dan lu ai lam rai nga ai re. Dai re ai majaw gaw, nambat langai hta gaw, yubak n galaw sai, yubak a arawn alai shi hpe, shi hta n mu sai, ngu ai hpe e anhte mu lu nga ga ai re. Nambat lahkawng hku na gaw, mungga hpe tsawra chye ai, ngu hpe mu ai. Mungga hpe tsawra chye ai wa re ai, ngu na mu lu ai hku re. Nambat lahkawng hta gaw, rai gaw, mungga hpe tsawra ai ngu sai kaw na gaw, dai wa a asak hkrung lam gara hku laklai wa na ta? Mungga hpe n hti ai nan, mungga hpe n hkaja ai nan, mungga hta e tsun ai ga ni hpe n madat n mara ai nan shi n nga lu sai, ngu hpe mu lu ai. Hpa de hpung a ta ngu she, ma chyangai gaw kanu a chyu hte n hka lu ai, chyu chyu mayu ai chyu garut tsang e hkrap wa ai zawn, Hkristu hta marai langai mi rai sai teng sai wa gaw, dai mungga chyu hpe n lu chyu ai, mungga chyu hpe n lu hkam la ai, shi hta n nga lu ai. 1 Petru laika daw kaba 2, daw kaji 2, 3 hta, daw kaji 2, 3 hta anhte mu lu ai re. Dai majaw, ma chyangai zawn galoi mung chyu garut ai zawn, mungga hpe galoi mung garut let, mungga hta e manoi let, sak hkrung hkawm sa chye ai ngu hpe e, shi hta, Hkristu hta rai nga sai wa a laklai ai lam hpe anhte ndai hku na mu lu nga ga ai re law. Nambat masum ngu na hta hpa baw laklai ai ta, ngu she, akyu hpyi ai lam hta, shi, akyu hpyi lam shi hta nga sai. Galoi mung, akyu n hpyi ai shi n nga lu ai. Karai Kasang hte matut mahkai n galaw ai shi n nga ai. Galoi mung Karai Kasang hte rau sha matut mahkai nna nga mayu ai. Hpa sha mi galaw tim, gade sha mi sa tim, yup rawt yup ra shang sha mi rai tim, Karai Kasang hta manoi nna, Karai Kasang hta kamhpa nna, sak hkrung chye ai hpe anhte shi a sak hkrung lam hta laklai ai lam hpe anhte mu lu nga ai. Lai sai ten hta, yu n chye hpyi ai rai tim, ya Hkristu hta marai langai mi rai sai, kamsham ai, ni ai, ngu ai shaloi shi hta e ning re ai laklai ai lam ni hpe anhte mu lu wa na re, ngu ai lam hpe e, anhte mungga hta mu lu ai. 1 Htesaloni laika daw kaba 5 kaji 17 kaw anhte ni yawng chye nga ai, n sim n sa akyu hpyi nga mu, n sim n sa akyu hpyi ai, galoi mung Karai Kasang hte htinglu htinglai mahku mara rai na me, sak hkrung hkawm sa chye mat sai, ngu lam hpe anhte mu lu ai. Dum nta kata kaw mi rai tim, nta masha ni hpe kyu woi hpyi ai, yup ra shang kyu woi hpyi ai, na me, nta masha ni hpe e akyu n woi hpyi ai n nga ai sha, galoi mung lam shagu lam shagu hta Karai Kasang hte manoi na, sak hkrung hkawm sa nga ra lam ni hpe tsun dan chye mat wa ai gaw, shi hta kamsham sai masha langai a hta nga ai laklai ai kumla hpe anhte mu mada wa lam rai nga ga ai. Nambat mali ngu na hta gaw, kaga masha ni hpe tsawra chye ai lam shi kaw nga sai. Kaga masha ni hpe tsawra chye lam shi kaw nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang a tsawra myit shi hta rawng sai. Karai Kasang shi hpe tsawra ai re hpe shi hkam sha sai zawn, kaga masha ni hpe mung shi bai tsawra myit hpe madun dan ai, kaga masha ni hpe mung bai Hkristu a tsawra myit shi hpe shi madun. 1 Yawhan laika daw kaba 4 kaji 7 hta e, tsawra ai ni e, anhte shada da tsawra nga ga, tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai rai nna, tsawra ai myit rawng ai wa kadai rai timung, Karai Kasang kaw na shangai wa sai hte Karai Kasang hpe chye chyang nga ai, ngu na, mungga hta ning ngu tsun ta. 4 daw kaji 8 kaw mung dai hte maren, tsawra ai myit n rawng ai wa gaw Karai Kasang hpe chye chyang wu ai n rai, kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai, ngu nna tsun da nga ai. Tsawra ai myit hte seng ai lam hpe ning ngu na me anhte hpe tsun tawn da. Karai Kasang gaw tsawra ai myit, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Yesu Hkristu hpe jaw kau ai kaw du hkra, anhte hpe tsawra ai lam rai nga, shi a tsawra myit hpe anhte mu lu. Dai majaw mungga hta e anhte hpe tsun tawn da ai. Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte lu la sai nga jang, anhte mung kaga wa hpe tsawra myit bai madun dan ra ai, kaga wa hpe tsawra ra ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Chyum laika kaw anhte myit sha na la lu ai. Tsawra myit n rawng ai wa kadai mung da Karai Kasang hpe chye chyang wu ai n rai. Karai Kasang a tsawra myit hpe n chye wa, Karai Kasang a tsawra myit hpe n lu la wa hte bung ai. Anhte kamsham sai law, Hkristu hta marai langai rai sai law, Hkristu hta shangai ni ai law gaw nga timung, manang wa ntsa tsawra myit n nga ai, manang wa hpe tsawra myit n chye tawn da ai, manang wa ga hkaw mi tsun ta yang, anhte ga hkaw masum li tsun na me bai htang na, ndai zawn re myit masa rawng yang gaw, sha naw rawng nga yang gaw, tsawra ai nu wa ni, anhte Karai Kasang a tsawra myit lu la tim, manang wa ntsa bai tsawra myit n madun dan lu ai lam hte anhte bung nga ga ai lam rai ga ai. Dai re majaw gaw, Karai Kasang a tsawra myit anhte a ntsa kaw laklai wa na, anhte ntsa kaw mu lu na lam grai ahkyak nga ga ai re lam hpe e, nambat mali hta hpa baw laklai lam hpe mu lu ta? Kaga masha ni hpe tsawra chye sai, ngu ai mungga hpe e chye na hkam la mat wa sai lam hpe anhte mu lu nga ga ai re. Bai na ma e, nambat manga hta gaw hpa baw mu lu ta, ngu ai shaloi, Karai Kasang a mungga hpe madat mara mayu ai myit rawng mat sai, ngu hpe anhte mu lu nga ga ai re. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau na ni, anhte sak hkrung lam hta e Karai Kasang mungga hpe tsawra chye na, Karai Kasang mungga hpe madat mara chye na, ndai mung grai ahkyak nga ai. Dai majaw, kamsham sai marai langai wa a laklai ai lam law law kaw na, ndai nambat manga, ndai mung grai ahkyak ai lam rai nga ai. Karai Kasang mungga hpe hti nna, Karai Kasang mungga hta e ngai hpe hpa baw tsun nga ai kun? Ngai hpe hpa baw shangun nga ai kun? Ngu ai hta e, Karai Kasang a matu ngai hpa baw galaw na i? Ngu ai ndai lam ni gaw grai ahkyak ai lam ni rai nga ma li ai. Dai ni anhte mungga hpe e madat mara ai daw gaw nga ai. Rai timung, mungga hpe hkan shatup ai lam n nga ai. I, mungga hpe hkan galaw ai lam n nga ai shaloi gaw, Yaku laika hta mung hpa baw tsun a ta, ngu yang e, daw kaba 1 kaji 22 kaw e, mungga hpe madat mara nna n hkan shatup ai wa gaw, pat jam na kaw e, anhte a myi man hpe yu ai wa hte, tinang a myi man hpe yu ai wa hte bung nga ai, nga. Dai pat hpe yu nga ten hta gaw, tinang a myi man nsam kaning rai nga ai, tinang a myi man shapyi hkan, myi man hkan hpa baw kap nga ai, ngu hpe mu chye lu ai. Rai timung, dai pat kaw na shingdu lau rai mat sai hte gaw, tinang a myi man nsam hpe pyi tinang bai n chye mat ai, ngu ai. Chyum laika hta e, Karai Kasang gaw shi mungga hpe na la tim n hkan galaw ai wa a asak hkrun lam hpe dai ram ting Karai Kasang tsun ai she rai nga lu, tsawra ai nu wa ni e. I pat jam na gaw tinang a myi man hpe yu ai masha hte nan shabung tawn da nga. Dai majaw anhte gaw Karai Kasang mungga hpe e tsawra chye ai, Karai Kasang a mungga hpe madat mara chye ai, Karai Kasang tsun ai ga hpe hkan nang hkan sa chye ai, kamsham ai wa anhte tai ra nga ga ai, ngu hpe anhte mu lu nga ai. Dai majaw, ndai Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 15 hta e ning nga, nanhte ngai hpe tsawra myit dai rai yang gaw, nye a ga matsun hkan shatup na myit dai da, Karai Kasang gaw mungga hta ning nga. Nanhte ngai hpe tsawra rai yang gaw, nanhte nye ga matsun hpe hkan shatup na myit dai, ngu ai. Karai Kasang a myit ra ai lam rai nga. Karai Kasang shi anhte langai hkrai ntsa shi byin sharin yu ai lam hpe tsun nga ai. Shi hpe tsawra ai teng yang gaw, shi ga hpe hkan shadik, hkan shatup, hkan nang, hkan sa nga na re, ngu ai. Rai gaw, anhte kamsham ai wa a laklai ai sak hkrung lam hpe mungga matsun maroi ga madat mara na hkan nang hkan shatup ai lam hpe shi a sak hkrung lam hta mu mada wa ai lam, mungga hta ndai hku tsun da nga hpe anhte mu lu nga ga ai. Myit sha tsun ai hte maren, Chyum laika hti ai, Chyum laika hta Karai Kasang anhte hpe tsun da ga ni hpe shadik shatup ai, Karai Kasang a matsun maroi ga hta e, ngai hpe hpa baw shangun nga a ta? Hpa baw tsun nga a ta? Ngu ai hta e, dai ni na aten hta anhte grau na bai shadik shatup jat ra lam gaw, Karai Kasang a matu, Hkristu a matu, ngai hpa baw galaw na rai ta, ngu ai ndai, grai ahkyak ga ai re, nu wa ni e. Anhte kamsham ai ni, kamsham ai wa gaw ngai rai nngai, nga tim, Karai Kasang a matu ngai hpa galaw na ngu ai kaw anhte n myit du hkraw ai lam law law, n myit du hkraw ni law law, anhte kaw nga chye ga ai. Dai re majaw, dai ni anhte rau sha jawm myit mang sumru jawm gaw gap la na matu, Karai Kasang a matsun maroi ga hpe na la nna, Madu a matu shangun ai, Karai Kasang anhte hpe shangun ai hpe galaw chye ai zawn, Karai Kasang a matu ngai hpa baw galaw na rai nga ai kun, ngu hpe mung, myit mang sumru let, Karai Kasang a matsun maroi ga hpe galoi mung shadik shatup, hkan nang hkan sa nga ai, kamsham ai ni, kamsham ai wa, kamsham ai wa hta nga ra laklai ai lam, law law kaw na ndai hpe mung anhte sak hkrung lam hta shadan shadawng nga ga law, ngu na mung, n-gun jaw mayu hku re. Nambat 6 hta gaw, anhte hta hpa baw laklai ai lam mu lu ra a ta, ngu yang, wenyi asi dan dawng wa ra ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte Madu Yesu Hkristu hpe tinang hkye la Madu ngu na hkap la kamsham sai aten kaw nan Yesu hte rau anhte kaw hpa baw du wa ta? Anhte myit masin kraw kata kaw e chyoi pra ai Wenyi shang shanu ai chyeju hpe anhte hkam la lu sai re. Dai majaw, chyoi pra ai Wenyi anhte kaw shang shanu sai, ngu sai kaw na gaw, anhte a sak hkrung lam hpe anhte myit dum ra ai. Anhte a sak hkrung lam hta anhte mai kaja lam hpe anhte mu mada chye ra ga ai re. Hpa majaw yang, Yawhan laika daw kaba 16 daw kaji 8 hta e ning nga ai. Dai wa du jang, shi gaw mungkan ga hpe yubak mara lu ai lam mung, dinghpring lu ai lam mung, tara jeyang na lam mung, dawdan na wu ai. Dai wa ngu ai Chyoi pra Wenyi anhte kaw du jang, anhte asak hkrung lam hta e laklai wa ra, laklai ai lam hpe anhte mu mada lu na rai ga ai re law. Ga shadawn loi dik ai langai hpe anhte la ga ngu yang, masha langai mi, mi gaw asan sha rai nga ai. Rai timung, shi tsa lu bang dat sai hte rau, tsa gade lu bang yang, dai shi a myi man nsam kaw pru wa sa na re. Tsa bang dat ai law magang, shi a myi man nsam hpe grau na mu mada hte shi shaga abrawp mat wa ai lam, jaw ai mung tsun, n jaw ai mung tsun ai na, abrawp abrap nga mat wa. Ga li ga law mung byin wa, masha nkau mi gaw mani hpa grai chye tsun wa, re rai nga ai. Dai gaw hpa majaw ta nga yang, shi gaw tsa shang wa ai majaw, laklai ai lam hpe mu lu ai lam rai nga ma li ai law. Dai hte maren, tsawra ai nu wa ni, anhte hta e mung, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai, hkye la madu ngu nna yin la sai hte rau chyoi pra ai, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte gaw shang shanu sai re ai majaw, anhte kaw mung laklai ai lam hpe anhte madun dan lu ai ni, madun dan ai ni anhte tai ra ai, anhte rai ra ga ai re. Dai majaw, ndai Wenyi asi anhte kaw dan dawng wa sai da. Anhte asak hkrung lam hta kaning re ai Wenyi asi ni dan dawng wa na rai ga ta? Galati laika daw kaba 5, daw kaji 22, 23 kaw yu dat ai shaloi, Wenyi asi hpan jahku hpe anhte mu lu nga ga ai re. Dai ni gaw hpa baw ni re ta? Langai, tsawra ai lam, lahkawng, kabu gara ai lam, masum, simsa ai lam, mali, hkam sharang ai lam, manga, tsawra ai lam, kru, mai kaja ai lam, sanit, kamsham ai lam, matsat, shagrit shanem ai lam, jahku, tinang hkum hpe tinang hkang lu ai lam, ngu ai ni rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte Hkristu hta marai langai mi rai sai wa a kamsham sai masha langai wa hta mu lu ai laklai ai lam gaw ndai ni rai nga ai. Dai majaw, mi sha langai kaw yubak mara hpe e, yubak hpe kabai kau nna sak hkrung lam galai shai chye sai, nambat lahkawng hta e mungga hpe tsawra nna madat mara, hkan nang hkan sa chye ai, nambat masum hta e akyu hpyi ai sak hkrung lam shi hta nga na, galoi mung Karai Kasang hte htinglu htinglai, manoi manat, akyu hpyi chye mat wa ai, mali, Karai Kasang kaw na tsawra myit hpe lu la ai majaw, num nang wa hpe mung, htingbu wa hpe mung, tsawra myit rawng mat ai, tsawra chye mat wa ai, manga hta e Karai Kasang a mungga hpe e madat mara hkan nang hkan sa mayu mat wa ai lam ni hpe, kru hta e gaw wenyi asi hpe shadan shadawng wa ai lam ni hpe anhte mu lu nga ga ai re. Dai re ai majaw gaw, dai ni dahpawt mungga hpe chyawm na la lu nga ga ai. Anhte mungga kanawn masum grup dum nta masha ni anhte nlang hte bai myit mang sumru yu nna, tinang Hkristu hta marai langai mi rai nga nna, kamsham ai wa majing rai saga ai rai yang gaw, anhte sak hkrung lam hta ndai zawn e laklai ai lam ni dan dawng du pru rai na masha law law hpe e madi shadaw gaw gap masha tai lu ai ni, anhte byin tai sa wa let, masha law law a man hta Karai Kasang a hpung shingkang arawng sadang hpe shadan shadawng nga ai ni, anhte tai nga ga law, ngu na Karai Kasang a mungga hpe ndai daram mi garan kachyan ga saw dat nngai law. Na la hkam la ai, tsawra ai, mungga kanawn masum grup dum nta masha ni yawng a ntsa, Karai Kasang a shaman chyeju diktup hpring tsup nga u ga law, ngu na kyu hpyi shaman dat ya nngai law. Wa Karai Kasang e, ndai mungga hpe Karai Kasang ta ta akyu hpyi ap nawng ai, Karai Kasang wa hkap la nna, na la ni a matu chyoi pra wenyi garai hpaw hpyen tsun dan sharin ya nna, grau na, chye na hkam la let, tinang sak hkrung lam hta laklai ai kumla hpe madun dan lu ai ni, anhte langai hkrai byin tai sa wa lu na, chyeju shaman ya rit ngu na, mungga hpe mung na la na ni langai hkrai a ntsa hta mung, Karai Kasang chyeju shaman ya mi ga, Yesu mying ningsang hta akyu hpyi ap nawng ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law, dai hpa mungga hte pran ten sakse hkam gun jaw ya ai sha, Awng Ji hte nta masha yawng a ntsa Karai Kasang kaw na kau dum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen, amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen, amen. Chyeju kaba law. Amen, amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen. Sara kaba mungga bang da ya majaw grai chyeju kaba sai law. Tsawra hkungga anhte sara kaba Maru Awng Ji hpe grai chyeju kaba sai, sara kaba hte gundung hku dum nta sha yawng a ntsa, Karai Kasang tunawng ai mauhpa chyeju jaw ya nga u ga, tunawng ai bausin makawp maga lanu lahku lam woi ya nga u ga law, Madu Yesu mying ningsang hta, Amen.